Chuva em Cabo Verde. Oji txuba txuba amiga rezolve faze mantenha li pa Cabo Verde nu sta na Tarrafal nhos partilha es live pa otu algen sta lonji algen ki tene sodadi Cabo Verde ki tene sodadi txuba. Algen ben odja txuba na Kabu Verdi, txuba na nos tera, txuba ki ta traze fatura, fartura, ki Deus dexa ben mansinhu, medida ki nu pode kol. Ki Deus dexa ben mansinhu na medida ki nu pode kol. É senpri. Un alegria ten txuba na nos téra. Kes txuba rizulta na un bon anu agríkula, un bon anu di simentera, pa simé, pa ki nu ten pastu pa nos limária, pa ki tanbê tudu kel ki é midju ki podu na téra, tudu kel ki é simenti ki podu na téra, pa brota i da frutu pa nos Kabu Verdi. Nhos fla undi ki nhos ata akonpanha es diretu. Dja nu odja ma alguns kou tanbe sa ta txobi Santiagu, Praia. Ki ben mansu, ki ben kalmu i ti ka traze nun stragu apenas fartura pa nos tera, verdura ki tantu nu ta prisiza. Nos é kriansas ta toma banhu na txuba. Nhos ki sta na diáspora talvês nhos ka ten isu, ma li é ábitu óki txuba kai, minis ta brinka na txuba. É un ábitu ki la kontise. Bo ki dja tive bu infánsia ki bu sta distanti, ba ta rikorda. Pedro diz, This is not the first rainfall of the season. I am am I right? I don't know what you speak, Pedro, but we are in Cape Verde, and when we see the rain, we are happy, you know. We stay so happy, and we feel, feel good. We love when are the rain. I don't speak so well English, but thank you for your commentary. Dja kumesa ta mansa, dja kumesa ta mansa, kel óra staba más fórti ku ventu. Thank you, Pedro. You are welcome. We are we we are in Tarrafal. Uh, I know, I know. In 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 this year, it's not the first time, but uh, I think it's the most the big strong. Ariano, thank you for your comment. Estamos em Cabo Verde, pessoal. Nós estamos na Cabo Verde. Nós siga essa página, nós siga essa página, se nós tá siga. Nós seguindo na Instagram também, aniltonlevi.cv. Hoje, para de chuva, são coxas escuro. Mas está para hoje algumas coisas. Mô, nada, mô, que não tá para nada, mô. Look, the children's um, the children's that is sad, that is see that. The children's playing in the rain. Did you see the children playing in the rain? It's amazing, you know. We are so happy when this happened. We feel good. We feel good. Good. But when quando tem chuva, you know, when rain. Já te falo uns inglês também nada a ver. Tipo, pessoas a subir riba casa também para tra água de chuva, onde a água te acumula riba de casa, riba de terraço. Então eles têm que subir para com vassoura, para limpa a água, para que filtra, para que entra dentro de casa, para que causa danos maiores no teto, tudo que lá está acontece nessa hora ali. Então por isso não estou em meninos riba de casa também, pessoas riba de casa tá vere para trazer aquela água, para trazer aquele excesso de água que tá fica riba de casa. Não. Why you speak English, guys? You don't speak Portuguese or Cap or Creole? I don't know. But you speak English. My English is not so good, but you know, I feel good. You are here to see with us the rain in Cape Verde. My name is Anilton Levy. We are in Tarrafal, you know, Tarrafal City. The children is so happy, you know, so happy. You can see they playing in the rain. Nelson, qual é? A minha salita tenta em inglês também, brother. Alguém tá pronto, minha mano. Alguém tá pronto mesmo. Kel txuba li na Tarrafal, na praia tanbe sa ta txobe, ki fladu, praia, Santiago tanbe sa ta txobe, provavelmenti Somada tanbe pode sa ta txobe. N ka sabe más pesoas sta li ki sta na Kabu Verdi ki pode konfirma na otus lokalidadi si, si tanbe tene txuba, you know. Ai stilu di txuba ki ta txobe na praia ves ta txobe más forti, ten tendénsia di ten algun stragu. Tipu, N ta spera ma es anu ka ta kontise nada, nun nada di gravi. Txeka minis ta brinka na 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 txuba la, ta brinka, ta divirti na txuba. Tudu kontenti, tudu feliz, alegri. São Vicente ka sa ta txobe nton? Kada ilha di Cabo Verde ten si partikularidadi, ten uns ki ta txobe, ten uns ki nen tantu. Un abrasu pa São Vicente. Pois é, o calor sta ta faze txeu li tanbe, eu li tanbe es dia sta ta faze txeu calor, mesmo sério. I ku es txuba li dja nu tipo ta dar uma fresca, mas tanbe ten tendência ki txuba ben logo a seguir nu ta ben ta ben ta ben kel calor tanbe, se lugar ta fika kenti tanbe alves. Mas enkuantu sta ku txuba si ta fika trankuilu, mas ora ki txuba pasa fika kalor. Somara sta más bedju nton du Selena. Normalmenti Somara tanbe ta txobe abundanti. Ok. Ken ki gosta di txuba ki sta li ta kunpanha live poi poi gostu la, nhos karega na gostu, nhos partilha tanbe es diretu pa otus pesoas. I nhos sigi na Instagram, N tene novu Instagram, N perde kel otu. Pa algun motivu, nton teni novu, aniltonlevy.cv, nhos entra la, nhos piskiza i nhos inskreve, nhos partisipa na alguns atividadi ki nu ta enrola ladu la, nhos dexa nhos opinion senpri. Obrigadu nhos tudu ki kunpanha es diretu es momentu di txuba. Dipos nu ta torna faze, ta bon? Mas gosi N ten ki sai pamodi un konpromisu. Obrigadu mesmu nhos tudu ki kunpanha. Un abrasu, nhos fika dretu. Ti logu.